For me, blog is where you share your experience, where you relieve your feelings, whatever you like to, whatever you have done for the day, or whatever you have been doing all this while, or maybe you like to share with your friends or anything. Give some comments to others lah, but I'm not really into blog punya ni lah, website. Blog ni yang saya tahunya adalah macam contohnya Friendster. Dia adalah untuk tempat untuk kita cari kawan, untuk berkongsi idea. Yeah, I think that the blog is just what you want to post on it. For me, is a place where you share your experiences, your daily activities that you want to share with people, and you may never know how your experiences can help other people's lives. Selamat datang, Datuk. Terima kasih. 37 tahun Datuk dalam bidang kewartawanan dan sekarang menjadi bloggers. Kenapa blog, Datuk? Saya masih seorang wartawan. Cuma sekarang selain daripada menulis di dalam media tradisional, akhbar dan majalah, saya juga menulis dan blog. Apa tujuan blog, Datuk? Blog, biar saya cerangkan sedikit asal-usul blog. Blog adalah gabungan dua perkataan, dua istilah, iaitu web, iaitu jaringan atau rangkaian internet, dan log ialah catatan. Jadi dipendekkan menjadi weblog, dipendekkan lagi menjadi blog. Kalau dulu kita menyimpan catatan kita dalam buku, sekarang kita menyimpan catatan kita dalam rangkaian internet. Jadi gabungan weblog menjadi blog. Jadi Datuk, apa tanggapan orang ramai terhadap blog? Berbeza dari tempat ke tempat dan daripada seorang ke seorang yang lain, kumpulan masyarakat ke dalam satu kumpulan masyarakat dengan kumpulan masyarakat yang lain. Jadi Datuk, apakah pentingnya blog ni, Datuk, nampaknya? Apakah ia satu sindrom sekarang? Dia bukan sindrom, tapi ini adalah satu komunikasi, satu bentuk penyebaran maklumat yang dipacu oleh teknologi. Dalam kata yang lain, dia is a technology driven development, satu fenomena yang berlaku dan dimungkinkan oleh teknologi. Datuk kata tadi, blog adalah merupakan catatan peribadi yang dilakukan melalui internet. Tapi kenapa ia perlu dihebahkan kepada orang ramai? Dia catatan peribadi yang dibuat di internet. Dan internet ini, seperti kita tahu, dikongsi oleh semua orang. Tapi kalau kita tidak mahu catatan kita itu dikongsi, kita kena tulislah dalam buku macam selalu, macam biasa. Macam dalam buku logbook. Baik, tapi bila kita masukkan dalam internet, sebagai dalam bentuk blog, dia boleh dibaca oleh orang lain. Jadi Datuk, dalam blog ni, apa yang ada, apa yang tak ada? Bergantung kepada siapa yang membuat blog itu. Siapa pemblog atau blogger itu. Kalau dia seorang pakar teknologi, mungkin dia menulis tentang teknologi. Kalau dia seorang pendidik, mungkin dia menulis tentang pendidikan. Dan kalau dia seorang ahli politik, mungkin dia menulis untuk berkongsi mengenai politik. Dia bukan ringgit dan sen. Saya rasa dia bukan ringgit dan sen. Walaupun ada juga blog-blog atau blogger-blogger yang menerima iklan untuk blog mereka. Tapi ia bukanlah sesuatu yang besar. Baik, Datuk. Secara ringkas, Datuk, apa bahasa yang digunakan dalam blog ini? Berbagai-bagai bahasa. Kalau kita pergi ke mana-mana blog atau kita pergi ke blogger.com untuk kita masuk untuk menjadi blogger, kita dapati dia menawarkan perkhidmatan dalam bahasa Inggeris, bahasa Arab, bahasa Cina, bahasa Sepanyol, bahasa Jerman dan pelbagai-bagai bahasa. Dan bahasa yang terbesar itu?